Nasaba magai makkunrai eppami bawang naperhatikang. Engkalingai di makkunrai. Al mar'atu idza sallat khamsaha. Na iya makkunrai narekko napannennungeng sempajang lima wettunna, tidak ada sunnatnya dan lain-lain. Manennung sempajang lima wettunna. Wa shamat syahraha, napuasanni ulenna uleng Ramalang. Wa ata'at zaujaha, naturusi parentana lakkainna, wa hafizat farjaha, najagaiwi sirina alena, najagai tu sirina lakkainna, najagai ure'na alena, najagai tu kasi keamananna lakkainna, dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at, nattamai suruga pega-pega babanna suruga melo nattamai. Wih, nyamanna makkunrai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladzi man ba'atsa fina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam liutammima makarimal akhlaq. Wassalatu wassalam ala khairil makhluqat wa ala alihi wa ashabi sadat, amma ba'd. Yang kami hormati dan banggakan semua yang telah dihormati oleh protokol. De'na gaga salaku. Karena ini sangat penting. Pengalaman saya, pernah terjadi tablig akbar di Kabupaten Soppeng. Penceramah diundang dari luar daerah. Akhirnya dimulai acara, iyaro protokol e mappammula kepala RT, lettu Pak Bupati dan semua pejabat dihormati. Nallupai lalo he hormatiwi paccarama. Gangkanna paccaramae merasa tersisi, mapparmisiwi massu teme dan lanjut meninggalkan tempat. Akhirnya orang bingung, magi nateppa medde, tidak ada merupakan penyebab yang diketahui oleh panitia. Akhirnya dihubungi, dihubungi, tidak ada lagi yang bisa ada komunikasi. Terpaksa musyawarah wakkale alena na Ustaz Ma'ruf sellewi. Makkedaka ilaleng atikku, iya mettona tu tajeng. Sebelum saya membawakan acara ini, lebih dulu saya akan menyampaikan kepada ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah majlis Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini di Masjid Al-Muhajirin. 1453 taung labe'e najaji iyawe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri Makkatal Mukarramah, yang orang Arab mengatakan Amul Fil, tahun gajah. Magi nariasengngi tahun gajah? Karena ri wettu rekkuaero salah seorang hambanya Allah yang punya kemampuan dan dia menjadi raja di tempat itu yang namanya Raja Abraha. Beliau bukan hanya memanggil manusia, tapi dia ikutkan gajah dan beberapa gajah ingin meratakan Ka'bah dengan tanah. Karena ia tidak senang melihat orang semua berkunjung untuk menyampaikan hajatnya di tempat itu, maka dia mengambil langkah untuk meruntuhkan Ka'bah. Ini diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, dan memberikan satu surah yang namanya Suratul Fil, surah gajah. Berarti hakikinna iyawe aya'e, alena Puang Allah Ta'ala mammaulu. Alena Puang Allah Ta'ala mammaulu secara hakiki. Karena ia memperingatkan. Aga narampe Puang Allah Ta'ala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Ade'ga pada muitai pekkugi gau'na Puammu lokka ri Abraha bersama dengan pasukan bergajahnya. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sia-sialah usahanya daripada Raja Abraha. Tidak satu pun manusia yang mengatakan Ka'bah bisa selamat karena kekuatan yang dibawa oleh salah seorang raja dengan pasukan gajahnya itu sendiri. Tapi karena Baitullah, Allah yang sendiri mengawasi dan Allah yang menjaga, apa yang terjadi? Karena manusia tidak mampu, langsung seketika itu, wa arsala alaihim tairan ababil. Gangkana nautus Puang Allah Ta'ala beberapa burung-burung yang diberikan nama ababil yang sangat kecil. Dan itulah yang menghancurkan pasukan bergajah. Tarmihim bihijaratin. Manu'-manu' baiccu'e, nameccuangngi tana-tana matedde'e, pole ku ranaka, ka aspen makul, gangkanna olina gajae, sebbo-sebbo pada daun nanre ulle. Itu bergelimpangan. Gangkanna kuniro monro jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1453 tahun yang lalu. Nasaba ajajiangenna Nabitta 2 April 571 Masehi. Dara kelahiranna ale malebbina Nabitta sibawa Nabi Isa 571 taung. Na wettunna yutus Nabi Isa, dia memperingatkan kepada umatnya. Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, ri wettu makkedana Nabi Isa, ana'na Maryam, e sininna ummakku, Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum. Majeppunna iyae, suroka pole Puang Allah Ta'ala lokka ridi maneng temannang. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat. Upattongeng makkeda engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala di oloku yang namanya Nabi Musa dan punya kitab yang namanya At-Taurat. Tapi pahangngi madeceng, e sininna ummakku, Bani Israil, wa mubasysyiran bi rasulihi, nalorengngi Puang Allah Ta'ala wappalettureng lokka maneng idi ummakku, namu pacca dio-rioko, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, nasaba engka mupa nabi imonrikku matu, riaseng Ahmad, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upattongengngi, berarti Nabi Musa. Nabi Musa sendiri jaraknya dengan kelahiran Nabi lebih 3000 tahun. Nah, narampe-rampe memenni wettu rekkoero ale malebbina Nabitta. Dia tu Nabitta khatamal anbiya'i wal mursalin. Secara zahiriahnya paccappurenna nabie nennia suroe, tapi secara hakiki alena Nabitta manusia yang pertama. Lebih jaji memenni Nabitta, nainappa ipancaji iyawe alangnge lollong lise. Jamaah maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa curhat kepada umatnya, termasuk Fir'aun. Aga napau Nabi Musa? Lima tu'dzunani? Magi musilo peddirika? Wa qad ta'lamuna anni Rasulullah ilaikum. Pada mupaha tu mennang iko ummakku, suroka pole ri Puang Allah Ta'ala loka riko. Nah, kenapa kamu akan menyakiti saya? Lima tu'dzunani wa qad ta'lamuna anni Rasulullah ilaikum. Karena Nabi Musa senantiasa mendapatkan yang merupakan penderitaan daripada semua umatnya, utamanya yang namanya Fir'aun yang mengatakan dirinya, "Ana rabbukumul a'la." Yang terpaksa bareng, naisuri Nabi Musa salaiwi kamponna, berpindah di balik Turisina untuk mendapatkan kesegaran. Ye wettunna madde Nabi Musa, naruntu'ni tauwe maddeppu-deppungeng, orowane makkunrai, anak-anak, tomatoa. Langsung bertanya Nabi Musa, "Man antum?" Iga maneng tu idi? Langsung orang semua menjawab, "Nahnu min ummatika ya Musa." Kami idi umatmu Musa. "Na'budullaha sab'ina sanatan." 70-ni taung massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, walam yusi, pun kami tidak pernah durhaka, nappaki irita, suro malebbina Puang Allah Ta'ala. Takkajenna Nabi Musa, engka mua pale maladde tarimaka sia madeceng. De nengka naitaka namateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia laoka ri nabinna. Karena Nabi Musa timbul, muncul rasa-rasa kebanggaan atas dirinya. Iyanahe. Nateggo'i Puang Allah Ta'ala, "Ya Musa, lam tafrah." Eh Musa, aja mo natalliwo riomu mite umma'mu. Massompa lokka ria 70 taung. Na de nengka namadoraka, sayati min ba'dika ummah. Engka mupa matu umma pole i monrimmu Musa. Duanrakammi sempajanna ri esso marajana, masulebbikengngi, na iya 70 taung massompa umma'mu lokka ria, na de topa nengka namadoraka. Berarti 3000 taung irampe memeng Nabitta. Takkajenna Nabi Musa. Akhirnya ia tidak merasa senang kalau ia tidak mengetahui. Akhirnya kembali bertanya kepada Allah. Ya. Aga napau Nabi Musa, "Man ummata, ya Rabbi?" Igana umma matu pole monrikku, talliwa alebbirenna. Maka dia ummata Muhammad, yang saya maksudkan adalah umatnya Muhammad. Makkedai Nabi Musa, macinna ladde'ka lolongi iyatu alebbirengnge, aja umate narekko de upura mancaji ummaku Nabi Muhammad. Seorang nabi ingin karena pahalanya yang luar biasa, akhirnya ia mengatakan, "Aja kasi umate, narekko de napuraka mancaji ummaku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Lakasabtu." Eh Musa, engka moto iko esso marajamu, essona Sattu. Esso marajana Nabi Isa, esso Aha. Esso marajana Nabi Adam, esso Aseneng. Esso marajana Nabi Yahya, esso Salasa. Esso marajana Nabi Zakaria, esso Araba. Esso marajana Nabi Ibrahim alaihissalam, esso Kammisi. Esso marajana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, esso Juma. Tapi parellu mupahang, inna yaumal jum'ah sayyidul ayyam. Na iya essona Juma'e, arunnai, pangulunnai, iya manenna esso-esso marajana nabi-nabi riolo. Ya passabareng, Puang Allah Ta'ala sengaja menghendaki umma'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napakengke seddi ayat ri lalenna Akorangnge untuk mengundang semua umatnya Muhammad pada hari Jumat melaksanakan kegiatan-kegiatan ibadah. Ya, Pak, sabareng narampe Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sininna tau mateppe'e. Parellu ipahang, Pak. Pak, disseng ya. Uppanna ilalenna akorangnge naolli atanna Puang Allah Ta'ala dengan gelar iman. Engka tu anu makadde melo nappalettureng Puang Allah Ta'ala lokka ridi. Perlu kita camkan. 6666 aya, engka ilalenna akorangnge wekka 360 naolli atanna Puang Allah Ta'ala dengan panggilan iman. Aga narampeng Puang Allah Ta'ala narekko banni tauwe ri essona Juma'a. Fas'au ila dzikrillah, apperi-perino pada mulokka majjuma, pamegaiwi addampe-rampemu lao ri Puang Allah Ta'ala, wa dzarul bai', salai manengngi jama-jamang linomu. Bettuanna idi paggalungnge paja mabbengkung. Idi paddare'e paja massubbe. Idi pegawai paja makkantoro. Idi gurue paja mappagguru. Idi pappalari sopiri otoe paja mappalari oto. Idi pabbalue paja mabbalu. Kenapa? Pintu dunia ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi uppanna naengka tau banni tauwe ri essona Juma'e, menre'ni pakkatobe ri ase'na mimbara'e, na engka mopa paggalu patappa bengkunna, paddare massubbe, sopiri oto mappalari oto, pabbalu mabbalu, nalolongeng wassele, makkeda Nabitta, harumal amal, harangi wassele'na jama-jamanna. Na'udzubillahi min dzalik. Tapi apa yang terjadi? Lokka idi masellengnge, kadangkala bangngi tauwe masiji'e, pegawai paja makkantoro, guru paja mappagguru, paddare paja massubbe, pabbalu paja mabbalu, lokka majjuma, tapi engka silasana. Monro maddongko ku wirinna kollang. Maccinau ki awana manarae, maccurita teppaja mattole teppuppu. Pura pakkame nappattama, purana mabbere selleng luppe'na, aga nalolongeng to mappakkoe. Lasa kampong ya, Pak. Lasa kampong. Tania apa je anak-anak, ya mana dua rupai sumina. Dena ga pada-pada acilakappa. Iye, narekko isalai toni jama-jamatta, na de'gaga natarima sempajatta Puang Allah Ta'ala. Faqad lagha, majeppu sia-siai, wa man lagha, nanigi-nigi tau sia-sia, fala jum'ata lah, de'na gaga appalanna jumana. Onna, Pak, wekka 40 ni majjuma tahun 2024. Iya ku iyaro kebiasaan kita selalu begitu, 40 sempajang Jumata tidak akan diterima oleh Allah, akan menjadikan penyesalan untuk selama-lamanya. Iya. Pole ka Lasusua yundang tablig akbar. Wettukku tama ku bolana Pak Camat, engka manengngi sumpung Ogie. Mega to pole Sidrap, Soppeng, Pinrang, semua di sana berkebun. Maccucurita maneng, pada-pada ni denre wakkeleki Pak Camat e naganti-ganti ka. Iya, Pak, iyatu ke ganti-ganti ka, Pak, iya marennu ka. Pak, ko engka tu ganti-ganti na de na marennu, to malasa iyatu. Pak Kiai, manu si idi sellengnge kue, ya ku malampe-lampe katobbae biasa makkeda amin. Na Ma'ruf Amin asekku. De na tasalai tau engka maneng jama-jamanna. Akhirnya apa yang terjadi? Alena Pak Camat lureng lokka ku masjid besar. Kamanengngi seji selletta maddongko ki awana pos sikola. Maccurita tappa aja makarka iya memang nasengnge tauwe. Ye, matteruka tama, alhamdulillah. De nasiaga napi Pak Gubernur Ali Masyid pada waktu itu duduk di depan. Ye, menre'ni protokol e memperkenalkan. Iyanahe anre gurutta he, kasi'na mabiasa riengkalinga, yang kita datangkan adalah aslinya untuk memberikan tablig akbar nanti pada malam Sabtu. Mamuari dengan kedatangan beliau, mudah-mudahan ada pencerahan yang kita bisa dapatkan. Beliau akan bacakan khutbah dan imam adalah imam besar dari masjid besar itu sendiri. Kami persilahkan. Menre'na, tapi tettonga ku wirinna mimbara'e. Makkeda Pak Imam, Pak Ustaz, koki mimbara'e menre makkatobba. Maka lampa Pak Imam, depa wakkatobba. Akhirnya saya panggil, mohon maaf, demi kesempurnaan ibadah kita bersama, saya selaku khatib mengajak kepada kita sekalian, mari kita mengisi saf-saf di depan. Iyaro biasa, Pak, maringkalinga, makkedde'ni, nala sujadanna, mala jiji mariolo. Iyaro mettoro turu rame mi bawang, pede nabbo maccurita. Terpaksa Pak Camat keluar lewat teras masjid. Wengkalinga gora, yakko coko majjuma lisu memenno. Majani pakkitaku mitako. Nappitta mak maneng. Maka ai kumi cama'na metau. Tama maneng rapo mani menre, makessingi jiji'e, napaka menre makkatobba. 15 menne makkatobba. Pak metauka jaka makkeda amin. Nona, engka tomatoa mette. Kepoa, yakkate toni papole-pole selatan, talliwe ponco'na katobbana. Makkadaka ilaleng atikku, pusaki je mutaroi di pakkatobbae. Malampe-lampe mannoko, maponcoi katobbae, nasesi ikenna sempo. Gangkanna Pak Imam, de nalo menre mancaji imang. Ka de idi tosia, makkeda de Pak Ustaz. De na wenre mancaji imang kungkaki. Terpaksa iya menre, Pak. Alhamdulillah, upikessingi memenni lagu-lagukku. Ye, tanna memenna lagu Soppe walangi lagu Madinah. Akhirnya saya imam, alhamdulillah. Giringa menghadap kepada makmum, tasbih, tahmid, takbir. Kemudian saya berdoa. Paling saya syukur nasaba namo seddi umma selleng salai masijie, de to gaga makkedde. Magai pura natutu tange'e Pak Camat. Ye kuma pakumanengi pajabae, Pak, alhamdulillah. Jadi sejak 3000 tahun naparingai Puang Allah Ta'ala alebbirenna Jumae. Jampi tu narekko Juma'i, tattimpai pammasena Puang Allah Ta'ala, tattutui paccallanna kuburu'e. Narekko engka to mate Juma, makkeda manengngi tauwe, upe'na, upe'na yanu mate Juma, engka barakka mate Juma. Ya, nasaba magai, tattimpai pammasena Puang Allah Ta'ala, tattutui paccallanna kuburu'e. Engka makkeda Pak Ustaz, pekkuga pale kupaboto mate Juma? Pekkuga kuparinruttuappai mate Juma? Dega ni calla. Maka kadde ni calla. Maka lebbi itu pale Pak Ustaz. Ya ku esso Juma ku macoconi, yabbuni menungi tuappai to mate. Nasaba de nacallaki. Maka mappakki Pak e. Paboto'e parenungnge narekko mate Juma'i, de ni calla, tapi narekko Sattui, napi ganrusu. Bihurmati yaumal jum'ah. Iyana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Musa ke Isa. Wettunna melo ijajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai anre gurutta Ja'far, ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه. Naiya ri wettu maelonna la Puang Allah Ta'ala patallei hakiki ancajinganna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tubunna lollong nyawana, kuwaetopa sipa-sipa'na nenniya ampe-ampena. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنوار الذاتية. Aganna riabbirittaiyanna ri langi pitu susungnge, ri langi pitu lapi'e nenniya ri tana pitu susungnge, nasaba atampukenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat e, sininna lise'na langi pitu susungnge, e, sininna lise'na tana pitu lapie, caddio-rio manenno, nasaba magai itampuni ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونطقت بحمله كل دابة. Gangkanna ri wettu rekkuaro, tanra alebbirna rahmatan lil alamin, namu olokolo'na ura Quraisy, matteru macca mabbahasa Arab, bahasa Arab yang fasih. Dan sininna bua-buana aju-kajungnge massamang maneng matasa. Omussaril jin, caddio-rio toni jingnge, nenniya iya manenna sininna rupa tauwe. Olokolo. Jaji ri kubbanna rekko engka olokolo macca mabbahasa Arab. Macca lagu-lagu, lagu Indonesia Raya. Gajana sirkus e macca mabbahasa India. Karena memang sejak dari dulu napabbicara Puang Allah Ta'ala. Engka peristiwa yang saya hadapi wettunna ku Lapakaka. Juga Maulid Akbar. Tapi saya siangnya di Kabupaten Bone dan malam di Kabupaten Barru, perbatasan Parepare. Akhirnya saya agak terlambat. Matteruka loka ku panitiae, matteru mabbere selleng, "Assalamualaikum. Ka addampenga Pak Haji, terlambat ka he." Makkeda, "Dudukki." Sudah tongenna, sisenna giling-giling ae, de gaga tau ita he. Conga ni ka mita, la ilaha illallah, manu-manu bere sellengi ka. Naparenta topa makkeda, "Dudukki." De nametta engka benena timpai tange'na, makkeda, "Purani wolli Pak Haji." Kani Pak Haji, Pak Ustaz, tau loka ku masiji e, engkani Pak Bupati. Takkajenna ka mengkalinga manu-manumu Pak Haji. Alena pale bere selleng ka waseng idi. Makkeda memang Pak Ustaz, tapi tu seddi minggu engkano bolai. Ka siaga na mualliangi, makkeda 1,5 juta. La ilaha illallah. Manu-manu, nappi macca mabbere selleng, salah-salah topa bahasana. Iwaja 1,5 juta. Ya idi to Sidrap e, iya, imatta baca Barzanjie, sigetteng ure ellonna. Iya. Gora-gora nello doangengngi 50.000 rupiah. Tidak kepada-pada, Pak. Iya. Ya, perlu cedde perhatikan. Engka ku Sidrap, ajana pudangi, mappabbottingi hadiahna paddomengnge Nmax. 32,5 juta. Male pakkelong, 80 juta nawaja. Tendana 40 juta. Iya. Male pangaji 100.000. Iya. Karya terbaik Kabupaten Sidrap 100.000. Pak Barasanjina, Pak Utane, Pak Imam. Pak Imam. Sianna mabbarasanji makkeda wenni, Pung. Ka siaga lise'na ampelokna ka, Puang. Magi satu kota nangi Pak Ustaz. Ka de lo to ka missengi. Pawe, ke 50.000, Puang. Ka we. Batena ro kasi. Iye. Pak Imam. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Na iya surugae nennia pappenyamenna, upeppanna punnai tau engkai pakengkai iyawe appabbottingengnge, rigau engkana massalawa nennia mappassalama, kue topa to mappabbarakka masse ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 50.000 rupiah. Ya, ku sadar otak. Iya. Iyatu paddomemmu, Bu, Pak, pabbelleka ku engka melo doangko. Tabbeka tellu mupanre siwenni. Addampenga idi paddomengnge. Iya. Iya imatta, nappaki mate nelo doangengngi. Maddupa wenniki nelo doangengngi. Kenapa terlalu pelit? Nah, jelas ia merupakan appalang malleppi-leppi ilongeng narekko engkaki parakaiwi imatta. Nasaba iyantu imangnge, Pak, denaga pada-pada rejjinna jama-jamang. Sulit. Ye. Yaku kepala desa, Pak. Ye. Naissengngi makkedae loni pensiun, lokkani bolana Pak Camat, tiwi tello 10 ra. Pak Camat na engngerangngi kasi amuremu, jaka weddingngi tama to calon kepala desa. Tiwi tello. Begitu kenapa? Ia memiliki penghasilan yang lumayan. Tapi narekko imam mate, Pak, insya Allah siladdekko sappai passellena. Nasaba iyantu imangnge, Pak, ai rejjinna. Dena kacau rejjingngi. Pak, ya egana jama-jamakku, Pak, alhamdulillah. Kaminang marejjingnge sedding utiwi mancaji imangnge. Pak, yakku to imang, matengnge-tengngeki lokka, mannoko seddi bola. Ye loko, Pak Imam, yakku coko elo ni massu e. Tania to jama-jama yollire ko anre mua. La ilaha illallah. Anre mollirengi tapi lo to massikola anakna Pak Imam. Lo to manre benena Pak Imam. Na dena genne passidekkamu 50.000. Namo nassebangnge ojek marejjito. Akhirnya itu yang terjadi pada diri kita. Mamuari hadirin yang kami hormati, naweddingngi betul-betul kita memelihara imam kita, sarekkuammengngi bisa berdoa untuk seikhlasnya, akhirnya daerah itu akan mendapatkan ketenangan dan ketenteraman karena ia selalu berdoa dengan hati yang tulus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولما تم من حمله شهران إلى مشهور الأقوال المروية. Na iya ri wettu genne'na atampukenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 2 mpuleng ettana, mateni ambo'na ri Madinah mattappae. Setelah lahir, datang Maryam, indo'na Nabi Isa, datang Asia, poro benena Fir'aun, tarana'i ale malebbina Nabitta gangkanna rijajiangngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6 tahun, mate indo'na, iparakai ku nenena. 2 taung iparakai ku nenena Nabitta, yale ku amurena pangulutta Abdul Muttalib. Timbul pertanyaan, magi na yolo mate ambo'na Nabitta naiya indo'na? Ada hikmahnya. Sarekkuammengngi Nabitta jangan merasa bangga dengan bapaknya, maka bapaknya lebih duluan berpulang ke rahmatullah. Karena yeccangi mendapatkan sesuatu karena fasilitas dari bapaknya itu sendiri. Tapi tenegara, Pak, apa yang terjadi kepada kita? Banyak orang mendapatkan pangkat, belum punya kapasitas, tapi karena bapaknya, akhirnya ia diangkat menjadi pejabat. Sarekkuammengngi Nabitta jangan seperti itu, mate ambo'na lebih riolo. Magi na indo'na parakaiwi, Nasaba indo'na, indo'e tu dua kali lipat rasa kasih sayangnya daripada bapak. Iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qarna fi buyutikunna," idi indo'e, aradde-radde ko ri bolae, memberikan pendidikan terhadap anak, sarekkuammengngi ia memiliki rasa lemah lembut dalam melaksanakan jabatannya itu sendiri. Itulah yang terjadi. Iya. Jadi sisale tu anak-anak'e narekko ambo'na parakaiwi sibawa indo'na. Jelas berbeda. Iya. Nah, karena madrasah yang ula, madrasah pertama, pendidikan pertama adalah ibu itu sendiri. Iya. Taitang seddi kajadian. Engka anak-anak nakenna lasa. Tangnga benni, de' nengka natinro, sigeggu, situlu-tulu ajena, kerra, makkeda ambo'na, "Eh, ma'na, aga maneng mupogau, de' misseng pammekko anakmu tu e, pasusi ku tu e." Iye, lapong indo kasi, Pak. De' misseng makkeda magi anak-anak napakku he. Alena memma sitinrona ambo'na. Elei, makkeda lapong bene, Pak. De' tu nengka natinro anakmu onna wennie, makkeda apa tu seddingi, abu ga, mangorokko. Iye. Eka tu kasi e. Jakka kedo-kedo matu, paseddingi sompo-somporeng apa. Nasaba mega kasi assessarku, loka no ku wirinna saloe. Jennoni lapong indo, nala maneng assessarenna, teppakkedo-kedo lapong anana, engke ambo'na mattole teppuppu. Terri lapong anana, nasokka toja, "Hah, maneng kana ana mapakku he, silalone salekku indo'na, kerak situ he." Pede nasompo, nasompo, pede kerak lapong anana. Ibu tanpa dipanggil, jeritan daripada anaknya tersayup-sayup di dalam hatinya, gangkanna nasalaiwi sessa'na, nenre bolae nakatenningi tojanna, langsung mammekko lapong ana. Ini berada pada ibu, tidak ada pada bapak. Yang nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa a'tadna laha rizqan karima." Majeppunna itu makkunraie, iwerengngi palemma lebbi lipat dua kali daripada pahala laki-laki. Ini pelajaran kepada kita. Magi niolo mate indo'na na nene'na. Kulle pikkiriki secara akal mesti nene'na yolo. Engka atoro'na Puang Allah Ta'ala. Loi pede itambai Nabitta rasa kasih sayang. Tidak sama dengan nabi-nabi terdahulu. Nabi Nuh, 950 taung umuru'na, 350 taung mapparenta, nasiaga bawang to mateppe, 70 bawang to mateppe. Gangkanna polei rasa kesal Nabi Nuh memohon kepada Allah, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara." Eh Puang, cauna tinroi atammu he, lebbiku muno manengngi sininna kafere aja musesa. Akhirnya karena doanya Nabi Nuh tenggelam dunia di masa Nabi Nuh. Termasuk Nabi Yusuf meninggalkan umatnya dalam keadaan kesal. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan merupakan rasa empati dan rasa kasih sayang, gangkanna iparakai ku nenena. Iya tu nene'e marilalengnge pappujinna lao kakoppona na iya anakna. Pak, urasakang mancaji nenek, maika urasakang. Iya. Engka nengka ulo loka mammaulu, mammotoro mopa, sisenna noka engka memenni anakku. Monre ku motoro'e. Kak, Nak, mabela ka lo joppa, aja na maccue, kade de, lo ka cue, lo ka cue. Kak, Nak, bosi amma, kade de, lo ka cue, lo ka cue. De usedding tapassurenrengi. Noko. Kamana anak-anak de mana gaga pangajarna. Lari matoakku pole ase, lala-lala matanna, nareppengeng piso. Ke piso maleh gerei. Katosia tomatoa mage kulo maccue paccue anakmu. Maka kak mabela kasi ta. Lala matanna, maka dah kala ngatiku, de nacecce ka iya matoakku e pappujinna mi ko eppona. De, Pak siagama e tano panrasa-rasa anakna, de nengka namparengnga. Magi na eppona bawa ka betti ciceng, la ilaha illallah, majjallo-jallo. Iya. Karena Nabi dididik seperti itu, rahmatan lil alamin. Terbukti ni wettunna Nabitta loka Taif. Jaraknya Taif dengan Makkah kurang lebih 80 kilometer. Ingin mendapatkan kesegaran bersama dengan Bilal. Sisenna lettu depa natama ku kampongnge, langsung disambut Nabitta dengan lemparan potongan besi, kayu, dan batu. Akhirnya Nabi jatuh tersungkur, tidak sadarkan diri. Maka di Bilal, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, mohon kepada Allah." Talliwa diwita batena mappanrasa umma'mu. Nabitta belum sadar, akhirnya turun malaikat Jibril. "Ya Jibril, inzil ila alami dunia." Eh Jibrilu, nonno ko yolo ko alanna lino, keda tu Muhammad i panrasa-rasa. Suroku, pawangi, aga nakkattai. Yaku makkadai, akka e buluna Taif, akka i napa mugeppa maneng iyatu tauwe. Turun malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, ana Jibril, arsala Rabbi ilaik." Iya Jibril, nautus Puang Allah Ta'ala lokka riko, talliwe batena umma'mu panrasa-rasa, apa yang kamu kehendaki doa kepada Allah. Yaku makkadako Muhammad, akka e bulu e Taif, nainappa mugeppa maneng sininna lise'na tau Taif e, ciceng mena mate. Maello doangngi Nabitta. Aga napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rabbi, aderennami napahangnga ummakku makkeda iya'na Nabitta. Aderemmi napahangngi makkeda iya witiwi agama asalamakenna, napakkuaka. Narekko tania alena mateppe, aja na alena anakna pa. Narekko tania anakna mateppe, aja na anakna eppona pa. Narekko tania eppona mateppe, aja na eppona, eppona pa eppona, eppona." Begitu Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. Contoh kedua, Nabitta wettunna berhijrah dari Makkah ke Madinatul Munawwarah. Nabi mengajarkan yang namanya gotong royong pada waktu itu. Apa yang dikatakan Bapak Camat? Kebersamaan itu wajib. Akhirnya dia mengundang muhajirin dengan mukim. Mebbu seddi masiji. Tapi Nabitta lebbi riolo. Iya, iyatu Nabitta narekko engka melo rijama, alena lebbi riolo, napa napaccue umma'na. Mattengngangngi Nabitta nabentuk hadapannya masjid dan ukurannya sebagaimana apa yang semestinya, teppa engka pakkampi bembe. Naita Nabitta male batu narempe'i. Persis nakenna cekkonna Nabitta. Gilingi Nabitta, tennapodo Puang mamasewi ewe lako tau, aderena mi napahangngi makkeda iya nabinna. Iya. Nello doangngi sibawa madeceng. Akhirnya Nabitta naitai kama lino, umma'na matane'e timbang decenna tama suruga, umma'na matane'e timbang jana tama ranaka. Naitai Nabitta persis. Iyaro pakkampi bembe engka rempe'i Nabitta, maccue te tama suruga. Akhirnya Nabi merasa penasaran, bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, uwite kama lino. Iyaro rempe'engngi cekkokkuro talliwa peddina. Uwite tama to suruga. Aga amala'na nalolongeng natama suruga?" Makkeda, "De gaga laingnge Muhammad, wettunna narempe cekkommu, iyaro batue narempekekko, tallittai sikore sibawa pondasie." Iyaro nassabari natama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Batu seddi nassabari natama deceng, apalagi kita membangun masjid yang seperti ini, yakinkan, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi to mebbu masigi, burengngi salasa matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan misinya sebagai rahmatan lil alamin. Ini perlu mancaji akkacuereng. Na kira-kira aga akkatang ripakengka iyawe jama-jamangnge, Engka tellu melo ilolongeng ri lalenna wennie. Pertama, lo itamba-tambai paddissengetta. Pak, yakin, Pak, anggota majelis taklim narekko engka ku bolana, marejjini mangaji. Marejjini magguru, magai terlalu banyak pekerjaan yang harus dihadapi. Mattarana anak ni, tapi untuk kesempatan acara yang seperti ini, nalorengi maddeppu-deppungeng, sarekkuammengi naitamba-tambai paddissengetta. Insya Allah, narekko engka paddissengetta aroging, narekko ipapole seddi ibadah, na de'na sicocok sibawa paddissengenna, menjadi penderitaan. Iyaro ko sempajatta pole masala-salana wedding meulangi. Pada-pada Nabitta, pura tudang-tudang, engka tau tama massempajang, naolli, "Irji salatakum," ulangi sempajammu, karena fa innaka lam tusalli, majeppuna iko de massempajang. Magai tidak sesuai dengan rukun-rukun dan geraknya itu salat sendiri. Kenapa? Ia tidak mau belajar. Mamuare hadirin yang kami hormati, melo addampeng cedde onnae. Pak, mele-ele ka engka, kami menang labbang. Ye, ka makkunrai ku monri. Ye, de napaja maccurita bangi tauwe, de tu wedding, Bu. Ye, de wedding. We, maloppo pi saddana ya pabbang. Ye. Yadur Rahman fauqa ra'sil muadzin. Lima pammasena Puang Allah Ta'ala nataruki ase'na ulunna pabbangnge. De'na gaga cau lebbi pangolli, pangollina pabbangnge. Gangkanna makkada Nabitta, "Eh Bilal, wengkalinga seppa-seppa ajemi ki lalenna suruga, riolo tamaku suruga." Jadi yole pabbangnge. Yang pitu passabareng, narekko bangngi tattama, aja massempajang, baliwi iyawe pabbangnge. Itulah pahalanya. Jadi uppanna-uppanna tolokka ri masiji'e sebelum azan, massempajang pappakaraja masiji. Pura mappasempajang pappakaraja masiji, bangngi tauwe, accueriwi aga napoada pabbangnge. Aga nalolongeng tau mappakkue, pada wasa lebbikeng appalanna, na iya makkorobai unta. Pada tu appalanna, narekko mattawafu iku Ka'bah. Pak, iyatu ku tana Makkah ti de gaga pappakaraja masiji kecuali tawaf. Iya, rettamai monrinna ku Juma'i, pada ku makkorobe sapi. Iya, rettamai monrinna ro, pada ku makkorobe bembe. Iya, rettamai monrinna, pada ku makkorobai manu. Iya, rettamai monrinna paro, pada ku makkorobai tello manu. Iyaro tottamai masijie pura pakkama nappattama, purana mabbere selleng luppe'na, pada ku makkorobai tai manu. Pakadde laga. Majeppu sia-siai. Aga na arugi, Pak. Jadi mappammula masuk Juma'i, insya Allah tanggal 27. Saya lagi memberikan ceramah di kampungnya Pak Gubernur, Pak Sudirman Sulaiman. Pak Amran Sulaiman, kebetulan adiknya juga masuk calon bupati di Kabupaten Bone. Insya Allah tanggal 27 saya berada di sana. Ya, ku Juma'i matu, Pak, mele-ele ki tama. Apalagi narekko tama ki baca-baca ki Korang. Daripada monro Korangnge de nengka dibaca-baca, angajingeng memenni alemu riolo temmatemu. Pak, mega tau mate pi nappa nolli anak pesantrengnge mangajingengngi. Ya, tidak pernah ia mengaji. Baca Al-Quran wajib. Ya, ku purani mabbaca-baca Korang, tarik Korangnge mendengarkan khutbah. Pura mengkalinga katobba massempajang. Puraki massempajang doa. Puraki melo doang, aja matteru lokka ku jamammu. Atteruko lesu ku bolae. Ballighu anni walau ayah. Bapak, naseng Nabitta, appalettureng ri seseku, namuni seddi mana ayat. Jadi kewajibanna tu lakkai pura majjuma, napalettu lise'na katobbae, lokka ri bainena. Bu, potongangnge, kabaga lakkaita lesu makkatobba. Podangi lise'na katobbae. Iya, jadi mappammula matu ke lesu no. Atterruno, Ma. Kada ada apa, Pak? Ya pada ko makkeda, Mami. Akkeda to iko, ada apa, Pi? Enaknya kedengaran. Eh, Ma, ollireng anakmu Sena, Be. Ollireng toka Imamma. Ollireng Musdalifah. Pada tudakko, Ma. Makkeda bene he, Pak, eh. Magiki mulo sidang. Kali do sidakko, Ma, tudang di cinampe. Tudang, Ma. Taggering-keringa mengkalinga katobana ustaz nak masiji e. De useddingnge, Ma, teppa bebe wa matakku mengarakko. Makkedawi, Pak, mulle mopa kasi mengarang, makkeda ngarang laddeki, Ma. Makkeda iga je makkatoba ku masiji e, makkeda itu pole Soppeng. Keda iga pole Soppeng, keda katu rita sange malolo mani taunna. Iya tau makkeda, iya tau makkeda, oh, Pak Ma'ruf. Kaya tu, oh, puji Ta'ala tu, makkeda aga na Pak Ma'ruf. Iyaro pabebe matakko makkeda Pak Ma'ruf, Ustaz Ma'ruf. Na iya lakkaiye, namo wekka 7 menre tana Mekka, wekka 11 menre umrah, puasa Senin Kamis, tapi de nassempajang bainena, iya lakkai mappakkue tette moto ilise ranaka. Iyaro pabebe matakko, Ma. Dua taunni pole Mekka, Ma, dena maladde mujappangi sempajammu, botting mani bawang, Ma. Anennengi ka, Ma. Insyaallah. Pak, dega pada-pada, Pak. Iya. Ya tu makkunrai, alhamdulillah, fasilitasnya luar biasa. Fasilitas luar biasa. Nasaba magai makkunrai eppami bawang naperhatikan. Engkalinga idi makkunrai. Al mar'atu idza sallat khamsaha. Na iya makkunrai narekko napannennungeng sempajang lima wettunna, tidak ada sunnatnya dan lain-lain. Manennung sempajang lima wettunna, wa shamat syahraha, napuasanni ulenna uleng Ramalang, wa atha'at zaujaha, naturusi parentana lakkainna, wa hafidzat farjaha, najagaiwi sirina alena, najagai tu sirina lakkainna, najagai ure'na alena, najagai tu kasi keamananna lakkainna, dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at, nattamai suruga pega-pega babana suruga melo nattamai. Wih, nyamanna makkunrai. Tapi idi oroanewe, iparessa sempajatta genna. Iparessa puasana sukku. Iparessa sekke'na leppe. Lo itama suruga, igetteng. Pak Haji, depa nawedding ko tama suruga. Makkani magi, Puang? Iya bangun masijie, wekka 3 ka menre tana Mekka. Makkani namo wekka 100 ko menre tana Mekka. Kada tu bene-bene assempajang, accue ko tama ranaka. Wih, rejjinna mancaji lakkai je. Lo ka seddi paja tabbulo apo ni. Ya, rejjinna tu. Ya. Nah, idi, je melo tulunga, Bu. Ya. Bettuanna, ya kuloki lolong keluarga sakinah, passempajangi lakkaitta, assempajang toki. Pappuasa lakkaitta, appuasa toki. Passekke lakkaitta, sekka toki. Insya Allah, sionrongi kuilanna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, idi pancaji anak bidadari tettengnge lakkaitta matteru. Ya pada ku paboto lakkaimu boto toko. Parinuttopai lakkaitta inuttoko tuappai. Insya Allah, sionroko ku ranaka. Saya kira hadirin yang kami hormati, yang alai sebagai papalise rilanna iya wenni luar biasa undanganna Ibunda Hajja Kambe. Ye, mariji pas tong-tong nana. Saya salat Jumat perbatasan Bone dengan Soppeng. Langsung peringatan Maulid, kembali ke kota. Sesudah salat asar, peringatan Maulid, tette 5 nappa selesai, 5.30 nappa usalai Soppeng. Tiba salat maghrib di Allekkuang. Setelah itu berangkat lagi kemari. Insya Allah besok jam 10 di Belawa dan malamnya lagi di Kabupaten Bone. Hari Minggu ke Makassar sampai hari Selasa dan hari Rabu kembali ke Kabupaten Wajo lagi. Dan hari Kamis Kabupaten Sidrap Empagae. Dan tanggal 27 baru lagi ke tempatnya Pak Sudirman Sulaiman. Mamuare napabarakkai Puang Allah Ta'ala, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Oh, iya. Wasengngi Pak Kuah. Ah, iya. Baiklah. Kita semua menutup acara ini dengan doa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam jam'an mubaraka marhuma. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini di dalam memperingati maulid Nabimu mendatangkan berkah dan manfaat dan berkah dari sisimu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini senantiasa berada di bawah curahan rahmatmu. Allahumma arinal haqqa haqqan wattabi'a. E Puang, tennapodo kasi engkangetta tudang-tudang ri lalenna masigie, simata tapitaiyangngi ri diasengnge deceng mannennungeng Puang, tawerengngi kasi pakkulle pau di makkeda iya we gau madeceng. Wa arinal batila batila wajtanaba, e Puang, tennapodo kasi tapaggangkani iyae jae ri watakkaleki Puang, tawereng laloki kasi anu moppo ade makkeda iya we gau maja. Waj'al ma'al muqarrabina maqilahu wa sukna. E Puang, tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng engkae hadere, massumpung lolo, mabbali bola, massikampong, mallaibine marana siamame, sisampoyang siri, sisampoyang alemma, sisampoyang atapparapiseng, wa takfiyana kulla muhimmatin wa baliyah. Tennapodo Puang aja lalo kasi tapaturuiki abala iya mupaturungnge. Wala taj'alna mimman awa wa hawa. Aja to Puang tapancajiki sesuatuna nonno pole ri onrong kaminang mariase'e dan nonno ri onrong kaminang mariawae namatuna Puang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.